Siapa nih? Bibat jalur. Mau curhat sama siapa ini? Gak ada apa-apaan, kopi kagak, temen kagak. Weh, weh, lu, Bang Acoy, lu dari mana? Lu dari mana? Tungguin dari tadi. Ngejar layangan. Set, lu masih musim apa layangan? Wah, lagi ngetren sekarang layangan. Bener-bener. Bang, kalau Lu ngapain dirian sini? Nungguin tukang kopi nih. Dari tadi nungguin, dari tadi gue tangan belum kagak ada tukang kopi ini. Biasanya ada mangkal di sini. Biasanya. Lagi kemana emang dia? Tahu kemana nih? WA. Ini zaman apaan? WA. Tukang kopi gagayan pakai megang HP. HP lu. Lah, tukang kopi mah sekarang gaulnya. Dari mana, Bang? Mana yang di mana? Situ di turunannya Haji Musa. Rame soalnya ternyata. Yang Lu layangan. kan udah tua, Bang, masih main layangan aja, Bang. Bujuk. Jadi salah kita cerita. Cobain lu main layangan. Masih musim, Bang? Lah udah 2 tahun terakhir ini musim. Iya. Ngomong-ngomong kita ngobrol ke kopinya nih. Iya. Nih, gue tangkap dulu aja tadi kagak ada kang kopi masalahnya. Tukang bakso lewat enak nih. Apa dia lagi sakit kali tukang kopinya? Biasanya agak telat nih kang kopi. Enggak, biasanya udah standby sih. Tumben ini Ginari belum ada. Lah ini di jam berapa ini? Dia nih ya. Bujuk jam 11. Jam 11. Jam 11 Mana ini. coba? Tuh jam 11. Iya, pantesan dia kagak ada. Pulang kampung jangan-jangan dia. Biasanya. Tadi gimana main layang? Teh, Ya, seru dah. Cuman penikmat senja aja ya gak? Gue tadi niatnya kalau ada kopi gue mau cerita, gue bete banget di rumah. Cerita apaan? Biasa. Dia takut- Pacar. Bukan pacar. Janda. Janda mulu pikiran. Bingung. Apa-apa janda, apa-apa janda. Gue sedih aja ini, bete gue di rumah. Bete kenapa? Nggak ada teman buat ngobrol gitu biar pikiran gue tenang apa gimana lah. Jadi iniannya tukang kopi. Ih, ke kopi harusnya di sini enak. Gue dari jauh-jauh dari sono no kono. Murah amat tukang kopi dengerin cerita lo. Di dalam kopi itu ada inspirasi, coy. Ah, iya, benar benar. Tapi bokap sehat bokap. Alhamdulillah Masya Allah. udah nggak ada. Innalillahi. Kapan? Udah lama, Bang. Ya Mana Allah. aja. Kalau kesebar di grup RW. Gimana? Gue mau cerita tentang itu, bapak gue udah nggak ada, gue sedih banget. Mau nyandar sama siapa ini? Nikah. Tapi kan cewek banyak ente mah enak. Ente kadang-kadang kalau ngomong sama cewek mulu. Lah style ente udah kelihatan. Topi ke belakang. Cewek banyak, cuman gak ada yang mau mana, coy. Emang kenapa? Pengangguran. Pengangguran. Jadi ente kesepian nih, nggak ada bokap. Bener. Terus di rumah ente sendiri gitu? Atau gimana? Tadi sih lagi sendiri, makanannya keluar. Niatnya mau keluar tuh nyari tukang kopi. Tukang kopinya kagak ada. Biasanya ada di mari. Tapi ada urusan lain mungkin, bukan sekedar kopi aja kali. Pengen ngopi aja, penenang pikiran. Ente lewat. Mari. Akhirnya ada temennya nih. Tenangin pikiran main layangan. Main layangan? Iya. Gua nenangin pikiran, nambah hitam badan. Enggak serius. Ajib, Bor. Iya. Ajib. Diulur ya enggak? Ya, enak kali main layangan ya. Ya, mantep. Di kebun ini Haji Musa, lu tau gak tuh yang turunan tuh? Iya, tahu gua. Masih ada banyak pohon tuh, kalau sore ajib sih itu enak. Masih banyak ceweknya tuh kalau di situ ya. Ya, elah cewek lagi. Udah main layangan iseng-iseng. Jajan dah es ke sana, lihat. Sampingnya pemancingan kalau ente mau mancing. Nah, itu hobi aneh, Bang, mancing. Hobi. Boros mancing. Bisa, Bang. Mana nih pusing banget ini. Bingung mau di rumah. Bete, mau mancing duit kagak. Iya. Mau ngopi sih ada cukup kalau buat ngopi sama ngerokok-ngerokok aja, Bang. Tidur biar irit. Tidur mulu, Bang, dari pagi saya tidur mulu. Saya kali pengen ngobrol gitu. Lu mau ngobrol apaan? Hah? Ngobrol apaan? Masalah apa? Kayaknya gue nggak cocok ngobrol sama lu. Nggak cocok bener ini mah, aduh. Kalau gua ngobrol ngobrol sama lu nggak cocok bener. Harus sama yang lebih tua lagi. Kalau ente orang bercanda mulu, nggak boleh serius. Ya, tapi kan lu mau cerita siapa lagi? Lu mau ngobrol sama tembok? Iya sih, bener. Tadinya mau ngobrol sama Encang sini, Kang Kopi, biasanya dia ada. Sibuk. Kalau Encang kan namanya bisa ngasih kita motivasi sambil ngopi, ya kan? Gitu. Lah, Encang tukang kopi motivasi. Emang dia lulusan apaan? Kata dia S1. S1. Iya. Ah, kagak dah. Iya. S1, S1 maksudnya tukang kopi. Ya malam udah ngobrol, ya karena dia ditolak mulu kerja. Ngelamar sana tolak, ngelamar sini tolak katanya. Dagang kopi. Emang lu berapa hari nggak ketemu Encang nih? Baru ini doang sih, kemarin-kemarin ada sih Encang. Ngobrol, ngopi. Telepon ya, telepon. Kali lah ada nomornya. Orang kata nggak megang HP dia, Encang. Orang kampung berarti ya. Emang jauh pelosok. Orang pelosok gimana kayak megang apa-apaan. Ah, elah. Datang mari buat dagang kopi, jasa S1. Bingung juga. Percuma berarti di sekolah. Rumah. Percuma. Ah, elah. Tapi ngomong-ngomong, lo nggak benar nggak demen layangan lah. Benernya sih dulu pernah main. Main apa ngejar? Ya ngejar juga, main juga. Ya habis gimana? Tinggal atu-atunya layangan gua kejar kalau putus. Udah murah main layangan. Iya. Emang ente nggak pernah ikut lomba nih? Layangan? Ane cuma sekedar hobi aja sih, nggak ada lomba. Cakep udah nih buat ngobrolan senja ya gak? Iya benar. Kalau sore-sore iseng ya kan. Iya. Ini ngomong-ngomong topik kita kemana nih ngobrol nih yang enak ya? Kang Kopi lama banget tadi gue terangkat dulu nggak ada. Tuh kopi nyasar kali. Udah pulang udah jam 11 ini, jam berapa? Udah sembat nih bibir bener dah. Mana ini? Lah buset, dari tadi apa baru? Ini dia tukang kopi datang. Aduh. Udah. Lah udah jam 11. Aneh pikir ente udah ini, udah pulang. Astagfirullah, pokoknya mulut gue udah pahit banget pakai dateng lagi. Masalah pahit banget. Buset tuh udah keliling-keliling, gua sampai lewatin kober. Lah ngap Kampung sebelah yang rame kemarin ada pocong, gua lewatin juga tadi saking gua. Lah masih banyak banget ini. Lah pocong rame, ngapain pocong main gaple? Bukan. Ada aja, Cang. Banyak banget orang pada ketemu di situ katanya. Gua pengen lihat juga. Kayak orkes jadinya. Dia pada mau ngopi kagak ini? Kalau kagak mau pulang nih. Boleh. Lu mau ngopi? Nah, Nah, ngopi. Baru jam 11. Iya sih emang. Aduh. Tadi Elah. mah ada si Cang, aneh cariin. Ini keliling di sono katanya ada orkes tadi. Terus? Makanya gua ke sono dulu. Pulang lewatin kober lagi. Nah, gua kata gede ya Rinda. Emang lu ente bener lulusan S1? S1 makanya. Lah kemana aja kita ngelamar ditolak. Ya ujung-ujungnya nih gua jual kopi aja begini. Bener kan? Aneh makin bohong sih. Ah, lu kadal kangkak berdua. S1. Kalau kagak mau ini gua pulang udah nih. Udah bikinin 2. Aneh kopi hitam aneh. Kopi hitam lo. Kopi hitam. Diaduk kagak nih? Diaduk. Udah jam segini lagi mau ngopi. Nggak apa-apa udah, daripada kagak. Boleh tadi juga. Aduh. Jadi di kampung sebelah ngapain rame? Pocong rame, main gaple. Tahu juga orang katanya pada ketemu, gua juga pengen. Udah ini gua takut juga. Ah. Ada mana aja kata ceritanya itu mulu pocong lagi. Iya, pantas dia kemarin gua denger-dengar ada siapa yang cerita sama saya, Lutfi. Kenapa? Cerita katanya ada setan inilah, ojol inilah gitu. Banyak pocong, segala Mitos. macem. Emang tuh masih nampak begitu? Kagak lah. Emang Cang? Nah justru itu makanya tadi gua lewat kober yang lempangan itu orang pada ngomong. Yang pernah ketemu siapa tuh pocong? Yang pernah ketemu siapa? Ya ada beberapa orang, makanya gua pengen bener ini bener apa kagak, gua kata gitu. Gitu. Hoak, hoak. Iya, wah kali Cang, apa-apa mau medik mulut parah. Makanya pas gua lewat kagak ada apa-apa. Kemarin coy cerita, gua lagi di balai duduk. Oh. Anak-anak bocah lewat. Anak gang damai dah lewat dua orang tuh lewat. Itu bang. Bang, gua nggak takut apa nongkrong di luar dirian katanya gitu. Bang apa sih? Kemarin saya bang lagi jalan takutin kuntilanak. Ya, kuntilanak, emang kuntilanak bisa nakutin lu, gua bilang lu serem doang muka lu gua. Lu yang ada kuntilanak takut sama lu. Muka lu serem kata gitu kan. Jadi sereman dia. Sereman dia masa dia takutin kuntilanak pakai takut gua bilang. Kalau ada gua sih kuntilanak gua pacarin gua kata gitu aja. Tapi kalau misalkan ini kuntilanak ketemu dia gimana? Wah, ini kopi gua kalau ini. Kuntilanak tuh menyang. Iya. Gua suruh merit cang, kain cang kuntilanak. Iya, kayak gua ada aduh. Ya gitu mau dingari gua udah mulai Nyatanya udah jam 11 lewat kita baru ngopi. Dari tadi udah kita ngomong sono ke sini. Iya. Buat langak keliu kok kagak ada kang kopi ini. Ah, udah lah. Gua mau angkat pulang buatin kober lagi nih. Tapi asli mana asli, Cang? Asli. Lah kampung sebelah, kampung Bengek. Mau mana? Kampung Bengek. Cang ngopi cang. Iya. Bang ayo ngopi. Udah sampai dari mundar mandir. Baru nih, aduh. Pikiran gua kebuka udah Nyariin ente aja dia tadi-tadi. Nah iya, orang biasa gua ngobrol di sini lama sama dia ini. Ngiter. Ngobrol. Gua juga sepi banget tadi, makanya gua ada Ngobrol apa emang? macam dia mau kata aja yang dikata. Habis itu, masa cang aneh sudah cerita sama dia? Gak cocok. Dia orang begini kita cerita dia mangap aja. Nah, udah gitu kalau ngomong mulutnya gua semangka. Jadi jair mah apa aja dia. Mangap aja kita cerita kemana? Makanya aneh bilang gak cocok, aneh biasa cerita mencang Nah itu gitu. dia makanya. Ilah, cerita lu berdua juga gak berkualitas. Barangan lu Orang ketemu pocong, pocong nggak ada keperluan apa mau ketemu lu pada. Iya, iya juga sih, Cang. Nah iya dia. Coba lu kalau bilang, ada keperluan apaan coba? Mungkin mau ngopi kali. Mungkin. Pocong mau ngopi, pesen kopi. Iya. Dia pengen nyobain juga adukan gua kan. Aduh. Ngomong-ngomong, udah pada burus nih dagangan, Cang. Ya ini tinggal dikit doang, makanya tadi gua muter sepi banget tuh kan ini. Semenjak di kampung sebelah. Yang Ente ini kali apa namanya tuh? Memberitakan hoak biar pada keluar pada malam pada ngopi tempat ente. Itu salah satunya juga. Iya. Ya enggak gitu juga, Cang. Orang mau ngopi, Cang cerita hoak kagak boleh. Nah iya, orang katanya pada ketemu, gua juga kagak tahu. Ah, Emang coy, kayaknya sih kampung dia sama kampung sebelah lagi serem kayaknya. Emang nggak ada kejadian apa emang? Tahu juga. Tapi sih gua lewat ke biasa-biasa aja. Iya. Ya, tadi nih mau kemari aja nyari kopi biasanya nggak ada yang gangguin. Iya. Itu yang dekat sebelah pun asam katanya, gua juga baru tahu. Ya barusan aneh lewat situ, kagak ada kagak, iya kagak ada apa-apaan. Datang ke Tinggung nyari kopi, Cang mana nih Cang ya? Mau curhat ini dia bete banget di rumah. Temu nih tukang layangan tadi. Ngaco. Tukang layangan. Bawa layangan habisan ke tukang layangan. Iya. Gua nemu, lah orang lagi beradu, ada yang putus, gua Ya, nemu. panggil aja dia Cang, lagi bawa layangan. Wah, ada Bang Acoy sini duduk, gua bilang. Makanya pas banget gua denger aja dari jauh gua tuh. Ini dia nih katanya orang berdua-duaan. Tuh lihat aja Cang. Tapi Emang lagi musimnya juga emang ini layangan, gua lihat Nah, mana iya. aja orang pada naikin. Ya bukan, 10:30 malam bawa layangan. Ngapain? Lah kagak mainnya sore, tadi kan Oh, kita iya. mampir sono sini. Biar mandir dia. Lah iya. Pakai nanya, lu emang nggak suka main layangan? Eh, ya ilah. Suka main layangan suka, ngejar suka, udah tinggal latu layangan. Nah itu dia. Dan ya gua juga mau pulang udah nih, udah mau aduh, udah malam banget lagi nih. Ya. Tahu itu mah gak usah kemari, Cang. Apa mau pulang mulu. Ya, Eh, Cang. ya. Lah orang udah mundar mandir ya tadi lewat sini pas ketemu lu lagi. Ini lagi ah. Pakai duit dulu, Pak. Bayar. Hah? Pakai duit dulu Ini bayar. mau- Nih berapa ngomong-ngomong? Nih ngomong-ngomong berapa? Iya, ceban ya. Ngomong bawa duit apa kagak ini? Ngopi-ngopi aja. Lu lagi mesen-mesen aja sih. Orang kita mau pulang tadi. Makanya gua ah, Bawa duit tapi Cang, besok aja kali Cang ya. ya udah besoknya nggak apa-apa. Besok kita ketemu sini lagi deh ya. Nah, pegang dompet saya dah besok ini. Ya Balik aja. ilaha illallah. Jaminan orang ceban aja pakai dompet. Gua kagak tega juga. Ah, besok ya. Padahal cuma ngeceng doang ya. Sama diambil tega juga kalau diambil. Cang, makasih banyak ya Cang. Ya, eh, Cang. Cang, hati-hati Cang. Hati-hati, Cang. Ada pocong sono no, pocong. Ya. Awas Cang, terbalik tuh. Pocong apa kuntilanak sih? Apa bedanya Gue apa? Sih? bingung katanya ada pocong, kuntilanak, mana yang benar sih? Lah bedanya pocong sama kuntilanak apa coba? Mungkin dia tetangganya. Bisa. Ini kita mau ngomong jam berapa ya? 11:30 kan ada. Nah, 12 lah, jam 12-an. Ngopi masih panas banget lagi nih. Gua pulang. Sayang. Apa-apa bawa pulang, bawa pulang. Udah, tulis tepat dia ngaji ada berkat lo pulang juga bawa pulang. Ini layangan dari sore lo bawa pulang juga bener-bener lu. Ini kopi lo mau pulang juga pas panas nih. Encang. Ketemu pocong nggak dibawa pulang. Iya, encang cemen. Cemen. Ah, elah.